chini takhuk Monir no. Tei tinini chakri tongwi o jaga tribal ornament o bepar no rwksawi je workshop wng tongmani, aboni closing day o jaga sokpaijak ebong udyogi hinwi mano chini Jirania SDM ni wngwi Tribal Welfare Officer wngya khe ba DCM. Tongo chini Khumulwng TTAADC ni Folk Music College ni Principal, borom gwnang Doctor Saurabh Debbarma. O jaga school ni, college ni wngwi joto teaching staff, official staff, joto resource person, tei joto swrwngnai, o jaga chakri tongwi je workshop no complete khlainani bagwi student rok, kwbangma NGOs ni phainai rok, parents ni phainai rok, tei chini media personnel jotono no belai kheno paiphlaiya hambai tei kha kaham yapharo. Chini bisingo great artist, chini Da Bisudev Koloi, bono belai kheno hambai. Along with chini Anil bo to o college ni no instructor ba teacher, bono ang special thanks janabo. Tei haino hai special thanks ma rwo chini Arijit babu no, DCM, bo ano tini o jaga invite khlaiwi. Uanama singcha kaisa bini program, obono ano sujuk rwmani bagwi bahai. To first of all, ang sana muchungmani hai se, norok 4 din romwi workshop o attend khlaikha, very good. Bepar khe hai se, chwng bujina nangnai, bini chini ornament, oboni the main significance abo tamo? Chini life bai, chini langma bai ornament bwswk jora twi related. Chwng abono bichar ma khlainai, judging ma khlainai. Se ornament no chwng use khlaio, kano, chumo. Along with chini traditional dress, ornament rok bo abo phaio, traditional attire. Chini joto dress kanwi goina ganthi kankha hwnkhe abo sudu naithokna bagwi kano abo ya. Chwng chini ornament je kanmani, obono sudu chwng naithoknani bagwi use khlaio abo ya. Obo hwnkhe chini culture no preserve khlaio. Chini parampara, ageo chini je kanwi phailaimani, chumui phailaimani, abono chwng songrokhon khlai narwgo a kanmani bisingtwi. Ar chini bisingo to chwng saimano chini kwbangma tribes tongo, at least 20 ta tribes chini tongo, chini Tripura o, chini dopha o. Tei 20 ta tribes ni jotono alada alada boni kanmung chumung chwng nugo. Ebong protekta kanmung chumung ni pesone belai kheno reason tongo, karon tongo, tamni bagwi borok abo hai ma ka. Jerokom chwng nugo chini Reang takhuk bukhuk song, Bru bosongni takhuk bukhuk song tei borok kwbangma mala beser khai kano. Chondro harok to kano no, chondro harok hwnkhe chini mane Debbarma bosongni borok rok kano, borok bo kano, puisani mala rok. Kintu kanmani bisingo borokni culture kaisa preserve khlaina rwgo borok abono. Tei kaisa meaning khlaio. Chini 20 ta tribes ni bisingo Bru bosongni chini takhuk bukhuk song hwnkhe borok besirbak huk khlaio, bolongo tongo. Hwnkhe abo bo borok ekta jaga khlaiya, jaga slai slai khlaimani bagwi kwbangma bolongni manwi jemon gong rok, gong de saimano rok, gong sida sini, ha? Gong de nukha, gong no tam se kamo, gong no tam se kamo, ha? Baluk ni Ingreji bai se biya na? Ang thik Borok norok Sipaijala thangwi nukano do, kirima singcha. Abo chwng last duita bosor ba ek bosor swkang nukani dong bai sichikjagwi, sichikjagwi hospital o khlai norok nugo. O mala rok kanwi tongkha khe, abo protection ni bagwi agini bura buri rok sao. Je mala bebak khe kanwi tongkha khe, abo protection wngwi mano onek somoi. Abo hai rok khe meaning khlaiwi tanglai. Hingkhe chini je kanmung, hasingo kisa o jaga chini kaisa ornament phunuk laikha. Obo hingkhe sudu kanmung simiya. As a indigenous, chwng Tripura ni indigenous wngwi chini bebak si, bebak si chini scientific tongo hai se. Chini kanmani jerokom chini scientific tongo, chamungo bo amtwino chini belai kheno scientific tongo. Tabuk nai nini kwbangma borok rok, kwbangma scientist rok chamani nwngmani kok sakha hwnkhe boil khlaiwi chadi, rugwi simi chadi, thok kom chadi, abo hai khlai advice khlai. Kwbangma rog suk manjagwi doctor ni thani thanai rokno. Hwnkhe ei rugwi chamani tradition abo to chini no. Chini culture ya diba, agi maximum chwng tamo tohan hinbo belwi chanai, wahan bo chwng rugwi chao, mosde khlai chao, aro kuno tei mosla rok add khlaiya. Hwnkhe chini chama rok abo rokno bo chwng preserve ma khlainai. Preserve ma khlainai. Tabuk je tabwi mosla kwbang, thok kwbang khai chalaiwi kwbangma sini kulukya bemar bai chwng manjagwi tongo. So, aboni bagwi chini each and every chini culture ni, chini dophani bebak tongmung chamung bebak no scientific khai. Kaje abono chwng preserve khai ma narwknai, rokha khai ma narwknai, chwng use ma khainai, buino ma phunuknai. Ar tabuk chini kanma bahainai, chini Chondrahar. Bharatborsoni protekta culture ni, protekta borok ni, protekta caste ni, bongni kanmung chumung ni slai chini obo belai kheno naithok kugo. Chini obo belai kheno naithok kugo. Sudu Chondrahar ni kok simiya, chini kanmung ni bisingo chini chama phiba. Nai nai di Bharatborsoni joto tribes ni bisingo jodi borokni traditional dress kaiwi kankha hwnkhe chini no kebo paini kwrwi. Tamni hwnkhe chini hwnkhe belai kheno bright, chini chama phiba rok twma twma colour ko kwchak, belai kheno jok jok wngnai, kuphur, kosom, o colour rokno mechini manai abo colour kwrwi hai se. Ang belai kheno muitu mano tini ebong sanai rok muchung kha hai se. Ang salsa chama phiba rignai kanwi thangwi Goa o, a jaga o nini kwbangma phatar hani borok phaio. Phatar hani bolte India ni outside of India a jaga ni borok phaio. Borok ano nugwi uanajagwi ano yago romwi narwk tongkha. Ebong ano kok swngkha borok, nini o kanmani dress bo jaga o man, nwng bo jagani, obo hai naithok, aswk combination, color combination khlai, khlaijak, obo hai kanmung chwng kunu jaga nukya, bo jaga man hwnwi, bo bai kok sana thangtani, ani cherai aphuru class 7 o pori tongo, bo phano kwmai thangkha. Mane, bo ano kok sai tongmani khel kwrwikha, bini bo lama sur kaisa wngwi thangkha, ang bo bono khel khai maliya. Adha ghonta bono ma naitukha hai se. Obo ekdom fact, kubui kok. Tabuk se chwng bisi sajakliya. Airport o thangkha hwnkhe bo sudu nogo dress borok man, norok twma dress kano bo norok bo jagani. Kintu tabuk hwnkhe prai jagano chini risa, risa chini all over India famous wngwi thangkha. As a uddog hisabe bebak tabuk use khai. Ang nini sak baikha kwbangma risa paiwi Delhi ni borokno ma rwmani tongo. Tar mane obono proof khaio, chini protekta kanmung abo belai kheno famous, abo belai kheno tabukni i jugo aboni belai kheno kodor kwbang, value kwbang, chwng abono obossoi preserve ma khai. Onurup bhabe chini ornament, churi, chwng je churi kan tongmani, obo belai kheno mane rare, ma to ma thokya. Sudu Tripura ni borok rok simi abo sai mano. Tripura o tongwi chwng bai tongte tongte chini Bikash babu song abo chini structure nugwi chini use khaima nugwi tangwi bo phaisingo saka. Bwswk joratwi rang income khlaiman abo bai, ebong bwswk joratwi bo famous wngkha. বিকাশ বাবু হয়তো বা ভুলে গেছেন, আমি ওনাকে একদিন দেখেছি আমার কোয়ার্টারে, মনে আছে না আপনার? আমার ছেলে আপনার কাছে মাল বিক্রি করছে। Yes. এই ছেলে। আমার, হ্যাঁ, হ্যাঁ, বোধহয়। এখনো আপনার ফোন নাম্বার আমার কাছে আছে, যদি আগের নাম্বারটা আপনি ইউজ করে থাকেন, তাহলে ওই আগের নাম্বারটা আমার কাছে এখনো সেভ করা আছে। Ang bo bai contact khlai, onek somoy bini thani onek mal, onekti mal দেখেছি আমি আপনার থেকে, না? আপনি মনে আছে তো? হ্যাঁ, মনে আছে। Hingke chwng obo ang muchungmani hai si, chini Arijit babu obono kaisa just lama phunukma hai wngkha. Ang chini BTADC ni hapang bai jodi sombhob wngkhai, ang just introduce khlainai, ang sanai. Obo kaisa chini belai khe nangkukmani kaisa dik, chini sara Tripura ni atta district ni atta team khlaiwi chwng jodi workshop khlai mankha hwnkhe, workshop khlaina paikha suda abo simiya, ani muchungmani hwnkhe workshop khlaiwi somosto proshikkhon borokno prapto khlai, kwrwng khlaiwi, chwng borokno set up khlai achugwi mankha hwnkhe abo belai kheno chanai. Abo ani bwkhao tini uansukha, tamo khlaimano abo tini uansuklainai, salainai, ang approach khlainai online rokno. Hwnkhe tei kaisa kok ang ma saphinai, abo khe chini chamani. Guwahati o ang kaisa seminar o attend khaikha. North East ni prai 17 na 18 caste ni tribes rok tongo Kharguli o. Hingke a jaga jar jar culture no produce ma khlaio, ma phunugo, chamani no twi kisa explain ma khlaio. Hingke ang kisa kok saka, ang saka chwng khai without utensil, mane maitwk muitwk kwrwi phano chwng songwi chai mano. Maitwk muitwk kwrwi chwng songwi chai ma? Ha? Hingke bono uanajak khano. How is possible hingka? Nwng mamung songnani hingke obosoi utensil nangnai, maitwk muitwk nangnai. Without utensil, bahai khe norok sok, bahai khe cook khlai, bahai khe kumun khlai chak abo twi uanajak kha borok. Hingke ang explain khlai saka, abo board work ma khlai, black board tongo. Workshop le hate koromni abo jotono. Ang abo khe bono bamboo ni kotor kotor abo swnamwi wasung hinta swngkhai. Abono ang structure khai swima phano abo bamboo ni structure abo hai khlaiwi o jaga chwng nini desi tok, chicken, pork, any kind of vegetables a jaga rwui obono chwng budol to obosoi khlai mano no, mangso khlai mano, nini mairung songwi mano oro, awan songya diba mairung gura khlaiwi. Mano ta kheno no mairung gura khaiwi, a jaga chini rok phano bak kwthwi jatiyo jekono mix khlaiwi, dawi muthubwi songkha hwnkhe awan bo chai mano. Suji songkha hai bo very tasty. Hwnkhe chini Bru bosongni takhuk bukhuk rok hwnkhe to a jaga o tamni wak ni bwthwi rok akorok teibo mix khlaiwi songwi abono colorful khlaiwi attractive kaisa chajaknai borok swnamwi mano. A kokrokno sai khna rwui borok obosoi har mani kha hai uanajak kha. Nokni aswk rich culture tongo, rich technology tongo. Abo se norok tini o bai jaga kwlai tongo. Abo borok sama baiya, chwng o jaga tini attend tongnai each and everyone, chwng uansukna nango, chini culture aswk khe rich wngjak, chini tongmung tamung everything scientific bai, science bai aswk khe tie up wngjak, chwng tini tamungwi tola kwlwgwi tong. Abo o kok chwng tini ma uansuknai. Tei kaisa kok, norok nuda nukha saimaya ang le nukha, bati bokmani. Nuda no patni o khlai bokmani, yang khe hor twrwk twrwk ri tongo, ayang khe patni khlai ah jaga chuak thop thop khlaimani. Haino bwle na? Abo sompurno rupe boiganik bhasha bai khe bepon prokriya. Chini borok lekha pora siya phano a samung khlainani rwngwi tongo. Belai uanama singcha, kebo maya hai se abono. Kebo maya, chwng manma hai. Kaje Chini each and every tongmung chamung jotono belai kheno muitu narwkjaknai, swrwngjaknai, chwng tabuk modern wngkha hwnwi chini a tongmung rokno pok thangkhai, chini kanmung rokno pok thangkhai, abo chwng belai kheno obisop tongnai, abo chaya wngnai. Aboni bagwino phaidi chwng joto chini culture no preserve khlai thani, chini tongmung chamung no rokha khlai narwk thani, rwchapmung mwsamung to tongo no. Bebak narwk thani no chwng ek kodom age baro khlaiwi akok lainai, chini culture no, chini tongmung no, aswk rich culture no chwng preserve khlai lainai, ebong chwng abono twi no chwng o prithibi sakao tonglangnai, chini tongmung chamung no buino phunuk langnai. I message norokni thani rwui no tini ani kisa kok narwkmung o jaga no mwthangkha. Jotono no hambai, norok je tini swrwngmani ba char din romwi je swrwngmani abono muitu tondi, mankha khe try khlai di, jodi sufficient wngya hwnkhe next o ang chini Arijit babu no bo kobok phinai, jodi omo hai pura mura program khlai mankha khe ba obono teisa nwng first phase, second phase khlaiwi continuous process jodi khlai mankha khe je kisa doubt tongma rok, o char dino je doubt tongma rok, abo tei kisa clear wngna nango, tei dui din ni nango khe tei dui din extension jodi khlai mankha khe, jehetu chini tribal welfare department tongma ba, chini Tiprasa ni bagwi jodi khlai mankha khe abo belai kheno chanai. Ar chwngbo uansuknai, obono chwng bahai khe teibo develop khlainai. Hwnkhe aswk kobokmung narwgwi no ani jotono no haino hai chini doctor no haino doctor sahab no, chini principal no, jotono no everyone hambai yapharwi ani kok samung no mwthangkha, jotono no hambai, khulumbai.